txawm dag thiaj li tuag. Yog ib txog me zaj neej neeg txaus rhiab txaus ntshai, yog ib txoj me txaus ntshai kawg nkaus. Txais tos nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib mus rau thaum xaus, seb ho yuav lom zem thiab yuav zoo mloog npaum li cas, txaus rhiab npaum li twg. Txoj no yog ib txoj rhiab ib ce kawg nkaus li thiab. Txoj no kuj muab tuaj li ntawm ib tug me tij laug, nws kuj hais tias lub niag caij ntawd yog lub niag caij 2 hlis ntuj, tshav ntuj nrig cua nplawm ntws, kab tswj sem quaj zawm zaws, kho siab ua luaj. Kuv nyob nyob muaj ib hnub tav su nrig, niag nplooj kuj tuaj cuav zos ntawm kuv. Nplooj kuj hais tias kom wb mus txhom ntses lawm puag nram hav dej, seb puas tau ntses coj los noj tso ho yuav mus luaj teb. Tiam sis kuv hais rau nplooj hais tias tsis muaj dab tsi yuav mus txhom li thiab, tsuas yog hais tias mus ces nqa ntses nqa vas xwb. Nplooj hais tias kom txhob txhawj, nplooj twb npaj tau nplaum lawm, ces wb cia li nqa nplaum mus tua xwb. Kuv hais tias mus los mus, mus tso mus ib ob hmo tso wb mam li los, los tso ces ho mam li mus luaj teb. Yog li thaum no wb sib tham ntawd tag nrho, ces niag tsua kuj ho tseem tuaj thiab. Niag tsua ces yog peb niag txiv ntxawm niag tub. Ces wb yeej xav lawm hais tias ntshe wb yuav tsis pub niag tsua mus no los xav hais tias mus laij hav dej los yog mus laij hav zoov xwb ces kav liam. Vim rau qhov hais tias niag tsua no mas peb niag txiv ntxawm niag tub ntawd mas nws yeej yog ib niag neeg dag dag. Sawv daws yeej kheev paub lawm hais tias niag tsua mas dag heev. Tiam sis tsua mas yog ib tug neeg dag tsis yog hais tias dag kom tau nyiaj thiab, yuav mus dag mab dag suav. Ho tsis yog ib tug niag neeg ho yuav mus dag tej kwv tij neej tsa los yog dag luag tej yuav kom yus ho poob nyiaj rau lawv thiab. Nws yog ib niag neeg dag tab tom dag nyob rau yav niag ntu nruab nrab ntawd, dag tsis muaj qab ntxhiab qab hau dab tsi. Ces wb txawm hais rau tsua hais tias pais los pais, tiam sis mas deb deb ces tag kis noj tshais kom ntxov ntxov tso npaj tso peb mus kom ntxov mus txog thiaj li tsis tau tsaus ntuj. Hmo ntawd peb txawm pw ib hmos kaj ntug tag kis, peb noj tshais ntxov peb npaj ntim txhuv ntim mov, peb txawm sawv kev mus ntxov tsawv. Thaum peb mus ib hnub tav kiag lub caij 3 moos yuav tsaus ntuj peb mam li mus txog ntua puag nram hav dej. Nyob li ntawm peb lub zos mus rau nram hav dej mus chaw mus txhom ntses mas yeej deb kawg nkaus. Ho yog muaj qhov ze los yeej muaj thiab, tiam sis mas qhov ze tsis tshua muaj ntses heev ces mus rau qhov deb deb mus rau qhov hav zoov loj loj xwb. Thaum lub caij 3 moos ntawd peb mus txog ntua rau puag nram hav dej ces peb ho mus nqa, peb ho mus ua tsev so tso. Thaum no nplooj los kuj nqa ib rab niag phom kej thiab, nqa ua luag thiab ho nqa tau tua nas. Thaum no nplooj wb mus thob thob chaw lawm pem toj. Wb nyuam qhuav thob thob tau me ntsis xwb hu tej nyuag khaub nplooj qhuav ntawd, ces niag tsua nws nyob nram no nws tsom tsov tuaj lawm pem wb. Ces nws tseem hais rau wb hais tias, nkawd, pem neb ntshe tsis zoo looj mem pob. Thaum no wb tseem xav hais tias, ua cas tuaj laij hav zoov no es niag tsua yuav mus dag luaj li. Dag no ntshe dag tsis tau pob, wb tseem xav li ntawd xwb, wb tseem sib ntsia sib ntsia xwb. Ces wb ho txav zog mus rau tom ntej, wb mus thob thob tod, wb nyuam qhuav mus thob thob dua, ho wb mus txiav txiav tej niag nplooj ntoo nplooj khaub ntawd, tej niag hmab ntawd, wb nyuam qhuav txiav yuav luag laib xwb, thob yuav luag tau. Niag tsua ntawd nyob nram no nws rov qab tsom tsov tuaj lawm pem wb thiab. Ces nws tsom tsom tuaj ces nws tseem hais rau wb hais tias, Ub, pem qhov pem neb ntshe haj yam tsis zoo looj mem pob. Txav lawm tom ntej. Npaj no ces yog lub chaw thib peb lawm ntag. Wb tseem txav zog mus hu kiag qhov tom ntej ntxiv. Wb nyuam qhuav hu hu laib kiag ces Tsua tseem hais tias, Qhov ntawm neb ces yog qhov zoo looj mem lawm na nkawd na, ua ntawm neb ntag. Ces wb tseem hais rau Tsua hais tias, Neeg laus lawm, tuaj laij hav zoov kom txhob dag dag, dag li no dag tsis tau. No los nws yeej ua tib niag ua muaj plhu ntsuav xwb ntag, luag nyuj nyav rau wb xwb. Thaum no peb ua tau tsev, peb ua tau peb lub tsev pheeb suab ntawd laib kiag. Ces Nplooj tseem hais rau wb hais tias kom wb nyob tso wb lob taws thiab wb ua mov tos Nplooj, es Nplooj mus lawm pem peb qaum tsev ntawd, Nplooj nqa Nplooj rab phom pais ntawm qaum tsev ntawd pem seb puas muaj nas, es Nplooj tua nas coj los rau peb ua hmo. Ces wb mus lob lob taws, wb lob tau taws los tso tau ib pawg rau ntawm peb lub tsev. Ces wb tseem ua rauv rauv taws ces niag Nplooj kuj mus pem ces Nplooj pom nas, Nplooj tua kiag ib phom nas nrov pag no pem qaum tsev pem tuaj. Niag Tsua tseem khawb khawb kiag Tsua phab tav hais tias, Ua mob mob, mob mob, raug mob mob. Kuv tseem hais rau Tsua hais tias, Koj txhob dag dag me, neeg loj tuaj laij hav zoov lawm, kom txhob dag dag, dag mas dag tsis tau. Tsua tseem luag nyuj nyav rau kuv thiab xwb, nws yeej tsis hais dab tsi li thiab. Wb nyuam qhuav rauv rauv taws zoj ib nyuag pliag laib taws cig kiag xwb, Nplooj rov qab tua kiag ib phom nas lawm pem peb qaum tsev pem tuaj dua thiab, phom thib ob ntag, nrov pag pem tuaj. Tsua tam sim tias, Ua mob mob, mob mob, raug mob mob. Kuv hais rau Tsua hais tias kom txhob dag dag na, tuaj laij hav zoov txhob dag dag, dag mas dag tsis tau. Los Tsua hais tias, Dag li no los yeej tsis ua li cas, dag los yeej tsis muaj dab tsi, yeej tsis muaj dab tsi ua rau yus. No ces nws pheej luag nyuj nyav li ntawd thiab xwb. Ces ib pliag Nplooj los ces Nplooj nqa tau ob tug nas los coj los ua rau peb noj hmo tag ces peb tseem pw. Peb pw hmo ntawd ib hmos ces kaj ntug kuv tseem ntaus ib tug kub hnyiab txawv txawv hais tias, Ob, ua li cas nyob rau ntawm peb lub zos kuv pom lawv cov niam txiv pej xeem lawv sawv daws mas cas lawv kwv tau ib niag dais loj loj tib tug niag dub nciab puag pem peb qaum zos los. Ua li cas kwv los kiag rau hauv peb lub zos lawm ntag. Kuv tsim dheev los ua cas pom kev txoog pom kev huv, noog dub quaj zawm zaws, tej niag noog quaj zawm zaws ho qab ntug twb pib ntsa lawm. Kuv tseem hais rau nkawd hais tias kom sawv los kaj ntug lawm npaj tshais noj tso peb yuav mus tua ntses seb puas laib ntses tso maj maj yuav mus tsev thiab. Ces kuv tseem piav kuv niag kub hnyiab ntawd, niag ntaus kub hnyiab ntawd rau Nplooj tas ces Nplooj tseem hais tias, Ab, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Peb tuaj laij hav zoov no ces niag no no thiab tsis muaj pam thiab ces ntshe koj lam npau suav li ntawd xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, txhob ntshai. Thaum no ces Nplooj tseem hais tias, Neb nyob ces neb ua tshais neb ua mov na es kuv rov qab mus lawm pem qaum tsev pem thiab. Nag hmo kuv pais ces pom ob peb tug nas dhia ces kuv tua ob tug xwb. Ces kuv rov qab pais seb ho puas muaj nas, tua nas coj los rau peb ua tshais noj tso peb mam li mus lawm nram hav dej. Ces Nplooj rov qab nqa phom pais pem ces Nplooj tua ib pliag Nplooj los Nplooj tua tau ib tug nas. Ces kuv ho tseem mus tho tau ob peb lub plawv kav theej. Ces Nplooj nqa nas coj los txog ces peb tseem ua nas noj xyaw plawv kav theej noj tas. Ces peb npaj mus rau nram hav dej ntag. Mus rau nrad ces peb taug dej mus, niag Tsua mas nws tseem dag dag li qub thiab. Nws ib plhaw ib lub pob zeb, ib plhaw ib lub pob zeb mas cav luag ha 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 no mas, cav luag ib suab ib suab ib suab lawm nrad thiab mas ib plhaw ib lub ib plhaw ib lub cuag li cov liab uas dhia saum ntoo es txais zoj rau ub rau no, txais zoj rau ub rau no xwb ntag, tsis ntshai poob li ntag. Thaum no peb pais txog ntua rau nram ib lub pas, ces wb tseem hais rau Tsua hais tias kom koj txhob dag dag na, tuaj laij hav zoov li no tsis zoo dag. Tsua hais tias, Ub, dag li no xwb es yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau yus. Dag li no xwb yeej tsis muaj dab qhov twg, yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas. Ces nws tseem luag nyuj nyav rau wb thiab xwb. Ces thaum no peb mus txog rau puag nram lub pas, lub pas ntawd mas ua tib lub tsag zeb, dej poob tsag kiag ces ua tib lub tsag zeb ntawd nrad, ces ob phab no ces yog ua tsag lawm. Ces Nplooj tseem hais rau kuv hais tias kom daim ib tug pas khaub ntsuab ntsuab pov rau hauv seb ho puas muaj ntses tawm tuaj txais, es seb puas muaj ntses, yog muaj no ces peb ua nplaum tso peb muab pov rau hauv. Ces thaum no kuv thiaj li mus dam kiag tau ib tug khaub ntsuab ntsuab coj los kuv tib cuam rau hauv lub pas ntawd, ua cas ho tawm plaws ib tug pas xoom luaj nkaus ncej puab thiab ntag, nrog rau ib co pas cas pas yuaib pas mooj. Tawm plaws tuaj tus pas xoom ntawd tuaj kiag ua ntej teb tuaj tshwm plaws yuav luag txais nkaus kiag tus pas ntawd. Tawm plaws kiag tag nrho ib ya rau saum nplaim dej no ntag, ho cov ntses me mas sawv daws tuaj ntag. Ces thaum no niag Tsua mas nws zoo siab heev heev mas nws npuaj hauv siab mas nrov pig pig poog poog li ntag. Nws hais tias, Ub, zaum no ntses loj, peb tua hauv mas ntshe yuav khaws tsis tas, peb tua ib teg xwb ntshe yuav txaus ev kiag mus tsev lawm ntag. Tsua mas nws ntaus hauv siab nrov pig pig poog poog li ntag. Wb hais tias kom txhob ua ko, txhob dag dag li ko no los nws mam sib dhia mas hu yus twb yuav poob rau hauv lub pas hauv thiab. Yog li Nplooj thiaj li hais rau kuv hais tias kom ua lub nplaum tsuag tsuag los pov rau hauv. Nplooj thiaj ua tau lub nplaum laib kiag, tau kiag txoj xaim rau, hlawv kiag tus xyab cig liab ploog ntag. Nplooj thiaj li cev nkaus rau kuv ces kom kuv pov no, tiam sis niag Tsua hais tias kom Tsua pov, Tsua hais tias cia Tsua pov, es wb hais tias es koj puas tau pov dua mas? Tsua hais tias kuv twb pov lawm, kuv tus yawm yij wb tuaj tuaj ces cia kuv pov xwb. No li wb thiaj li hais tias yog pov los cia koj pov, yog koj twb pov pov lawm. Ces kuv thiaj hais rau Nplooj hais tias kom rov qab dam ib tug cuam rau thiab, es cia niag Tsua mam li hlawv pov kiag rau xwb. Yog li Nplooj thiaj li dam kiag ib niag khaub ntsuab ntsuab, ces hais kom Tsua npaj. Ces Nplooj tib pov rau hauv lub pas, npaj no tawm plaws ib tug pas xoom loj zog tus qub lawm thiab, cov ntses mas tseem tawm coob dua qub tuaj thiab. Npaj no tus no mas tseem loj zog ncej, tshaj loj zog ncej puab lawm thiab, tawm plaws tuaj lub qab plab txawb kiag rau saum nplaim dej ntag. Ub, tus loj tiag tiag tus ntses ntawd os, ho cov me mas tuaj dub vog tuaj xwb ntag. Tsua zoo siab heev, Tsua thiaj li muab tus xyab twb nkaus rau txoj xaim. Wb nyob tom no ntsia ces txoj xaim yeej tawm txim liab pes vog li ntag. Tsua tib pov rau hauv lub pas hauv, nws tsis nco qab saib ntawm nws pob tw, nws tib pov rau hauv nws zaum ntua ua cas tswm kiag ib yav niag tog ntoo, lub niag hauv paus ntoo lwj, tswm kiag Tsua pob tw ces Tsua thiaj li tib plhaw rov qab rau hauv ntag, lawv kiag lub nplaum qab lawv liag rau hauv. Ces wb nyob tom no ntsia wb xav hais tias, ub, niag Tsua dag ntawd es nyuam qhuav pov rau hauv xwb, ua cas nws tam sim yuav dhia mus huas ntses ntag los cas? Wb nyuam qhuav pom niag Tsua qab xib tawm daj lis lawv kiag lub nplaum qab rau hauv, ploj ntais rau hauv xwb, lub nplaum tawg nrov poob hauv tuaj. Ub, zaum no wb sib tw dhia tau los txog ntua ntawm qhov chaw Tsua zaum ntawd, wb mam li ntsia na, ub, niag Tsua zaum ncaj lub niag pob ntoo lwj, nws thiaj li taub hau thiaj li ua ntej loo rov qab rau hauv qab tsag zeb hauv lub niag pas es nws cuam nplaum rau hauv lawm ntag. Thaum no wb txog ntua ntawd wb xauj kiag hauv, ob lub nplaum tawg tag nrho, ua cas tsis pom niag tsuag tawm tuaj li, ho pom cov ntses mas ub tawm coob tsis coob li, cov pas xoom, luaj plab hlaub, cov luaj ncej puab no muaj ob peb tug diam, pas cas pas yuaib pas moob mas ua phuam dhawv rau nrad. Niag tsuag mam li tawm ntab nplos hauv tuaj. Ob, niag tsuag tib niag ua khwb rwg ntxis, lawv lawv cov niag ntses qab rau nrad lawm ntag. Ob, nws tsis nti tsis ua luam dej li lawm. Thaum no wb ob lub zog los kuj ntaug tag nrho. Wb yeej xav lawm hais tias yog nws ploj rau hauv lawm ces nplaum tawg lawm yeej yuav tsum raug nws tuag lawm xwb. Yog li niag tsuag ntawd nws thiaj li ua tib niag ntab yuj yuas lawv lawv cov niag ntses ntawd ua phuam dhawv ntawd rau nrad, dej muab tshoob tshoob ntawd rau nrad. Ntawm lub pas ntawd mas ntev ntev na, lub pas ntawd ntev ntev muaj li 30 mev ntawd. Ces dej muab niag tsuag ntawd tshoob tshoob nrog nrog cov niag ntses ntawd mus ces txog nram lub qab pas nrad muaj ib lub niag pob zeb loj loj thiab sawv nyob rau hauv plawv dej. Ces wb yeej tsis khaws ntses li os, wb yeej tsis khaws ib tug ntses li, tsis muaj siab khaws ntses, wb ob lub zog ntaug tag nrho, yeej tsis khaws ntses ib tug li. Tib co mas loj li loj xwb. Ces wb ntsia ntsia ces nws ntab yuj yuas tib niag tav tav mus khuam rau nram lub niag pob zeb. Thaum no wb mam li lug lug phab tim tsag tim no mus txog rau nrad. Wb mam li nqis pais rau hauv ces wb mam li mus muab niag tsua ntawd ntxeev saib. Ob lub ntsej muag tawg tag, taub hau tawg tag, ntshav liab pes vog xwb. Wb hu hu los nws yeej tuag lawm ntag. Ob thaum no nplooj tseem hnyo ob peb los hais tias, ne, twb hais tias kom tuaj laij hav zoov laij hav dej, kom txhob dag dag txhob muaj plhus. Zaum no koj tuag lawm es tshuav wb xwb, yuav ua li cas mus txog tsev no? Wb thiaj li muab nws thiaj thiaj pus pus los rau tim ntug. Ob thaum no nyuaj lawm thiab ntag lauj. Ntuj deb kev ncua ntev thiab nyob puag rau hav zoov loj xwb, muaj tsov muaj dais. Ib tug los cia ib tug nyob zov los ntshe yuav tsis tau luag thiab. Ob leeg los los ntshai tsam rov qab mus txog ces tsov thiab dais ho muab niag tsua noj tag lawm thiab. Sab laj mus sab laj los, ces thiaj li hais kom niag nplooj los hu lawv cov laus pem zos, ho cia kuv nyob zov. Ces nplooj hais rau kuv hais tias, yog tshuav kuv ib leeg lawm xwb no ces muab rab phom kej rau kuv, tuav tso kuv zov. Es nplooj los lawm xwb ces tsis nqa dab tsi li. Ob thaum no thiaj li muab rab phom cia rau kuv ntag. Ces nplooj los ces txawm cia li noj kiag ib qho mov dog dig xwb ces nplooj cia li sawv tsees los lawm ntag. Thaum ntawd tab tom ntshe yog 11 moos, 10 moos rau 11 moos yuav tav su ntawd ntag na. Thaum no nplooj cia li taug kev ncaj si los mus tsev lawm ntag, los mus hais cov laus ntag. Ces cia kuv nyob zov niag nplooj ntawd, txiav khaub coj los npog rau. Yuav tsaus ntuj ces kuv mus txiav tau ib co niag taws coj los rauv cig lav lug zov ib hmo yuav kaj ntug. Ces yuav kaj ntug ntawd ces tseem muaj ib lub niag suab zoo nkaus xyov niag suab dab tsi, zoo nkaus quaj kuj tsis xws quaj, nyiav kuj tsis xws nyiav, puag pem roob tuaj haj yam ua rau kuv tsis tau luag thiab. Ntsia los nws pw nws tib pob ntawd, ob, tsis tau luag kiag. Nyob nyob tib tsam zoj ua li cas ho kaj ntug zus kaj ntug zus, noog dub lauj, tej niag noog quaj zawm zaws, siab thiaj ib nyuag loj zog hais tias kaj ntug lawm. Yog li nplooj thiaj li los, nplooj los txog ib tag hmo, kav hais tias 8 moos 9 moos ntawd ntag. Ces Nplooj poj niam lawv los yog niam Nplooj txiv lawv thiaj li hais tias, Ua li cas nej los lig ua luaj? Nyuam qhuav mus nag hmo xwb es hnub no twb los txog lawm, tau ntses lawm ntag los? Nplooj thiaj li tsa suab hlo quaj rau lawv hais tias, Ob, zaum no mus ces niag tsua nrog wb mus thiab ces tsua tsis txim txiaj. Niag dag dag ces nws thiaj li pov nplaum ces nplaum raug nws tuag lawm. Ob, hmo ntawd lawv thiaj li mus hais kwv tij sawv daws ntag. Npaj ces tag kis lawv sawv ntxov tuaj mus ntag no na, sawv ntxov tuaj mus kwv niag tsua puag nram hav dej ntag. Kuv nyob nyob puag nram hav dej tshais los yeej tsis ua, yeej tsis ua dab tsi noj li, tsis muaj lub zog yuav los mus ua li. Nyob nyob txog 11 moos tav su ntawd, ces Nplooj thiab cov kwv tij lawv sawv daws mam li tuaj puag pem zos tuaj txog. Ces thiaj li muab niag tsua ntawd phaj los mus tsev, coj los mus ua dab ua qhua raws li kev cai. Yog li coj mus ua los ua dab ua qhua, coj mus zais tag coj mus pov tseg, tau ob hnub tom qab, ob, ua li cas aub mas tom tsij qees rau qab zeg hauv zos, aub mas tom ntsia ntsoov rau puag nram txoj kev uas kwv tsua los ntawd los ntag. Aub mas niaj hmo tom ncig zej ncig zos, tom pov tw nthoob rau ub rau no, tom ntsia ntsoov rau nram txoj kev xwb. Ob, thaum no tom tau muaj ob peb hmo. Thaum no ces tsua niam lawv los yeej ntshai ntshai thiab, peb niag niam ntxawm ntawd nws yeej ntshai ntshai, lawv yeej ntshai ntshai. Ces muaj ib hmo niam ntxawm tseem nqa hlo ib niag tw taws coj mus rau nraum zoov, nws tseem mus yoj yoj mus hais hais tias, Ob, yog hais tias yog kuv tus me tub tsua no ces kom txhob los ua li ub li no lawm, kom txhob los los. Los los li ntawd ces txaj txaj muag rau teb chaws thiab, los ua li ntawd ces lawv tsis tau luag, teb chaws yuav khiav tag, lawv yuav nyob tsis tau ces tsam tsua ho los nrhiav tsis tau noj. Hais li ntawd piav li ntawd tag rau nraum zoov ces nws rov qab los hauv tsev. Lawv pw hmo ntawd ces ib hmo yuav kaj ntug, ces peb niag niam ntxawm ntawd nws tseem npau suav hais tias niag tsua los, tsua hais tias, Ob, nws tsis yog ua li cas na, nws pais nram hav dej es nws mus yuam kev, es nws tsis paub los tsev lawm, nws tshaib tshaib plab, es nws thiaj li los nrhiav zaub mov noj xwb, es tsis yog nws yuav los ua li cas. Peb niag niam ntxawm ntawd nws tsim dheev los yuav kaj ntug 4 moos qaib qua zawm zaws. Ob, thaum no kaj ntug ces peb niag niam ntxawm ntawd thiaj hais rau txiv ntxawm hais tias, Ob, wb tus me tub los npau suav rau kuv hais tias nws tshaib tshaib plab, nws tsis yog mus tuag los yog mus ua li cas lawm. Nws mus yuam kev rau puag nram hav dej, nws tsis paub los xwb, nws tshaib tshaib plab es nws yuav los noj mov, nws yuav los thov mov noj. Peb niag txiv ntxawm ntawd thiaj li hais tias kom tua ib tug qaib. Tua ib tug qaib ces thiaj li ua ib tsum mov ces thiaj li hu niag tsua ntawd los noj. Los noj tag ces txij li hmo ntawd los mus thiaj li pw ntsiag to, aub los tsis tom li lawm, thiaj li tsis ua hnov ua suab sab dab tsi. Ho thaum tsis tau ua li ntawd mas hauv peb niag niam ntxawm lawv, peb niag txiv ntxawm lawv mas tej lauj kaub tais diav tej pw ib tsam mas yeej nrov khib kheeb khib kheeb khib kheeb li, npaum nkaus li miv dawj los yog nas tsuag dhia li ntag. Ces lawv yeej tsis tau luag li. Txij li hmo ntawd los ces thiaj li tsis hnov suab sab dab tsi li lawm. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab txais tos nej los mloog kuv ib txog me zaj neej neeg luv luv no. Qhov no hais rau nej cov ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus hlob tus yau, peb txoj kev mus laij hav zoov hav tsuag, peb yuav tsum tsis txhob dag. Yog hais tias peb dag yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis luag hais tias muaj dab. Yog li peb hais qhov twg yuav tsum hais qhov kom yog. Lub sij hawm peb nyob tom tsev, peb dag los yeej tsis ua li cas, tiam sis lub sij hawm peb ho mus laij, peb tsis txhob dag thiab. Tej laus ib txwm yeej hais tias dag ntau tau kua haus na ib tsoom phooj ywg. Sawv daws ho pab mloog thiab pab nias like nias share rau kuv kev sib nco thiab na. Ua tsaug ntau.